Bawas kaya ako totem. Often dying. Yan. Okay na ito. Tapos, tagal naman. Ano oras ba laban? 4:30 pa nga. 15 minutes pa. Ang bawasan mo food. Okay na. Nabawasan ko na. Puro gaps na to eh. Wala nga akong ano. Shit. Wala akong igap. Ay, igap ko yung tawag. Basta yun. Ano? Ano yan? Meron ako. Babawasan nga food. Puro potion naman. Oo, wala akong gamit eh. Ay, blocks kaya. Ay, hold on. Wala akong block. Ito na lang. Yo, what's up? Tapos, ito. Sinto. Ay, si Wish. Yata ako makasali. May pupuntahan kami. Okay. Kawawa naman. Dito kayo lahat. Kayo nandito. Tingnan ako, Paul. 8 minutes naman eh. Tagal na yun, no? May naman din ako sa Aegis. Fire resist, dagdagan ko. Laban ka ba o magtatago? Last season nga ako lang natira dun eh. Ka-team ng owner, tapos ako. Kahit sino pwede patayin sa end. Ano na nasira? Ba't nasira to? Sorry, Samura. Hoy, sino nagsira nun? Hindi ko alam, ba't ako? Ikaw at... Pinakipal ka ulan. Uy, laglag. Ikaw. Hoy, sinira mo, Franz. Franz, yari ka, Franz. Si Wish ata nanira. Bek, tulungan mo, Bek. May ano kayo? Emerald na nga lang. Parang kulay green na. Shit. Wait lang, akin yan. Ay, mali. Yun. Yo, it's the... Yo. We are the brothers. Pangit. Kupal ka. Ah, Ayan Thank na. you. can I join and help you? Pwede naman. Kaso wala nung ano. Punot. Bawal mag... By the way, everyone is... Huwag niyo i-kill si Aya part sa end fight. Sige. Hello, Wait naman lang! yan. Kupal naman. Pa-ready eh. Don't! Because you're... Yani, manda ka sa akin, Yani, pag nakita kita. Uy, nag-invisibility agad. Dito tayo. Huwag tayo sumala sa kanila. Si Bogart, gagi, wala! Ay, hindi naman natin siya Di ka-team, na diba? natin yung team. Okay. Lumipat na siya. Target yun, target. Sige. Diba? Wala naman siya ngayon eh. Sabi ko, sino ba ako? Si Sherwin. Talon na nga ako. Gusto ko nga tumalon eh. May naka-invisibility dito ah. Tutulungan daw tayo. Wala akong arrow. Shit.
Kailangan ko araw. Nawala araw. Siya, wala akong araw eh. Switch top. May kulang. Shit, may kulang. Oh my gosh! Putik ka. Putik ka nandito. Umalis ka dito, pre. Makikita ka mo. Wala akong bow eh. Wala akong bow, kaya di ako lalaban. Bahala kayo dyan. Gusto ko lang patayin yung dragon! May gamit. Sayang! Meron ka na araw? Ay, Kaki, thank you! Ang happy ko! Makikita nila ako dito eh.
Okay lang yan, pre. Papanalo natin to. Dito hindi to mananalo pagka hindi pinatay yung ano. Ano naman. Nagpapanik ako. May group ba? Tama yung password ko, pre. Pre. Tulong ako. Patay ka na ba? Di pa. Dami na namin napatay. I-hit ko lang yung dragon. Yes! Gumana yung knockback ko. Kevin! Oh my fucking god! Yes! Patay si Sherwin! Come on! Nag-lead si Sherwin! Oh, the power of Sherwin! Oh my god, what the fuck is going on? People are moving. Yo! Kill the Ender Dragon! I'll save you. Help him. Help me kill them. Luna yung naka-diamond. Yo! Kill them! Shit, wala lang potion. Potion! Ophelia, potion! Wala na akong puso. Yes! Oh! Hindi siya namatay. Ayun, nice. Okay. Yes! Napatay ko siya! Oh my god. Dead. Help. I'm dead. Napatay ko ba? Teleport eh. I'm good. Well, tulong! Yung dragon. Kumihan na yan, patayin mo na lahat. Hindi. Kaalay ko to. Kaalay si ano. Oh my god, I'm dead. Oh, I'm dead. Oh, fuck, I'm dead. I got to go. May nakamaze si ano, Sherwin. Tignan mo mamatay. Oh, I'm burning. I have no more bro. You got Fed Pyrus? up You got of Pyrus? Who got No, Pyrus? at home. You may Pyrus. Kailangan kong tago. Re-restock ako ng ano. Ophelia! Yung pirate. Yung sa ano ko, sa storage room ko, meron dun. Patay sila, gagi. Dali. Nice. Water. Ay, meron pala ako. Sige. Ito man. I need to man. I got some pots a little bit. Shit, wala lang yung PCB. Meron pa akong totem. Wala akong potion. Ano na, teleport. Nice one, Yani! Nice one! Kill Jesus. Patay na siya. I'm dead also. Oh my god! One heart. Half heart. No totem. Fuck, where's my water? Uy, wala lang Oh, akong Sherwin, water. do not make Sherwin. Nice! Oh.
Sherwin, try na mate. Sherwin, try na mate. Bilis ng taga-rest ako. Okay. May pots ka pa? Oo, meron. I need fire red. Meron pa tayo. Tulong. Dalawa sila dito. Pero... Shit, wala na akong sapatos. Nandito pala. Good na. Fire resistant. Ito. Good na. Patay na si Sherwin! Sorry. You died? Bro, what the fuck? Shit. How the fuck did you die? There's two people chasing me. Help me. Prim. Where? Please stop. Nice. Ano? Fringe, pwede kang mag-TP sa base natin, meron doon potion. Ito may interview ka? Sherwin! No Sherwin! No. I will try them, bro. The fuck? I made Sherwin. Bombing Enderman, gagi, patay na. Alis ka, mamatay na. Nakakuha. Oh my Si god. Franz. Target mo si Franz. Mayabang yan. Bro! Sorry. You good? Yeah. Ooh, bro. Or you gonna die, dog. May meron ka parang. Ribot, nandito si Jane. Papatayin yan. Thanks. We got it. We're ending this fight, bruh. We're gonna win. Get the fuck out here, dog. You're gonna fucking die. Don't swear! Oh, you. Secret kid, oh. Find the secret kid. Nagamit. Ano? Good. Uy, sirain nyo naman ang egg crystal. Kunin nyo na egg crystal. Meron na isa. Isa na lang yung... Tanggalin nyo na. Paubos na yung mga players. Fuck. Oh my gosh. Gonna die. I know. Dami Enderman. Chain, alis! Ay,
What am I gonna do? Dito sila, Sherwin. Ayoko. Wala na akong crown! Dead! Give me the time, give me the time. Katin ba si Will? Ano? Ang tawag din eh. Die! I'm dead! I'm dead! I'm dead! I'm dead! I'm dead! Run, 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 run. Where are you? Where are you? Pop. I pop. Last totem, last totem. Yan, kuha mo ko totem yan! Lang! Namatay ako. Mag-heal kayo ng ano nyo. Po! Wala akong dead. Opelia, meron dun sa base natin. Warp, ano nga, team warp base ka, meron dun. Potions. Good ka pa? Hindi ikaw. Hindi ko na kaya ba na ako Chain. Zay, put, Zay! Sige na niyo! Naiinis na si ano. Gusto mo ni? Zay, put, Zay! Pag yung puts, push on, strength! Huwag ka mag-TV with ang friends. Strength ay nag-speed! Ano eh, tara! Takbo agad ah. Akin. Change, dito ka change. Ako, Jay. Ginagawa mo yun. Patay yung buo. Uy! Miss Mr. Wang. Si Sharpness, patay si Sharpness. Wala akong ano. Ang kalimer. Bro! GG! Surot sila, boy! Oh, your teammate Ay, again. GG! Wala, talo tayo Hindi dito. ako, may dito Sila, na mamamatay. side Oh, na eto. nandito. Hindi ka pa namamatay, boss. No! Sherwin! Kasana ng Sherwin ay! Sana pod! Kasana ka! Siwang. Nasa siwang. Nasa likod naman tayo. Strength, big, yung strength! Wala nang spring egg. Napatay ka. Bro, make us visit. Patay si Jaikan. Puang. Ano, hindi ko ng Jaikan eh. Mr. Wang, kaya ko gano ba Mr. Wang? Strength potion. Let's go! Let's go! Dali. Yung ano. Yung egg. Ay, gago si Yani, sorry! Nakuha na ni ano. Si Jesus. Targetan niyo si Jesus. Targetin niyo ako. Si Jesus nakakuha. Gago, sino to? Tapos na, pre. Wala pa eh. Ang enang knockback yan. Grabe yun! Walang damage. Don't fight. Wala na nga eh. Tumalan ka na. Oo nga, gusto ko nga tumalan. Tapos na, Gar. Sayang wala ko. Tapos na! Habulin niyo ako.